Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut maache mer eng Übung op exercice.lu an dat ass eng Übung déi d'Milena fir eis gemaach huet. Villmools Merci fir deng Hëllef Milena. Kombinéiert d'Bild mam richtegen Text, dann hutt der hei d'Biller. An hei hutt der den Text. An ähm, jo, wéi der gesitt, wat ass d'Thema? Natierlech d'Meteo oder d'Wieder. Sou, et ass bedeckt, jo, hutt der et fonnt? Also no ënnen, no ënnen, no ënnen, no ënnen an dann no lénks. Ech mengen, dat ass dat do. Ah, an 't ass richteg. Et ass waarm. Wann ech elo zum Beispill e Feeler géing maachen, esou wéi hei, da mécht en et rout, da musst Der hei op d'Mëtt klicken an dann si se erëm getrennt. Also et ass waarm. Jo, do si vill Méiglechkeeten. Ech tippe mol lénks, no lénks, no lénks, no lénks, no lénks, no lénks, hei. Jop, dat war richteg. Et si Wolleken um Himmel. Wolleken um Himmel. No ënnen an dann no lénks, no lénks, no lénks, no lénks, no lénks. Stopp. Voilà. Et ass kal. No lénks, no lénks. Stopp. Ja. An dann, wat hu mer nach? Et ass vill Loft, beaucoup de vent. No ënnen, no ënnen. Stopp. No lénks, no lénks, no lénks. Stopp. Et ass vill Loft. Et schneit. Il neige. Jo, no lénks. Stopp. Et ass vill Niwwel, beaucoup de brouillard. No ënnen. Stopp. No lénks, no lénks, no lénks, no lénks. Stopp. Et reent. Il pleut. No lénks, no lénks, no lénks, no lénks. Stopp. An dann hu mer hei nach déi lescht zwee. Sou. Also, d'Sonn schéngt. No lénks, no lénks, no lénks. Stopp. Et fale Knëppelsteng, de la grêle. No lénks, no lénks. Stopp. Jo, dann kombinéiere mer déi zwee. No ënnen. Stopp. Et fale Knëppelsteng. No ënnen. Stopp. Super! Alles richteg! Fantastesch! An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An déi Bicher mat deenen ech des Sendunge preparéieren, Verbntabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.